Hello, people. Good morning. Una good morning. Una good morning. Una good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Oh, okay. Gotta call these people back. Good morning, people. How una dey? Good morning, everyone. Please help me share this video. Help me share this video, guys. Please do share. If you are coming, don't fail to share this video. Don't fail to like. Don't fail to thumbs up. Please share, share, share as you are coming. Okay. Okay, my people. How una dey? Just a quick one. Okay. I come across some video. I think yesterday evening before I went to bed. I dey hear say they say na Loloto fans na him send people make dem go buy Korah Obidi for the place wey she stay for London. They come talk say this woman wey e picture dey here so, her name na Patricia. Okay, so Patricia, she's the one wey do wetin, wey do that stuff to Korah Obidi in London. So they also attach Lolo name join am. They say Lolo involve for the matter. And this woman so na Lolo top fans. Na she go do all those things. Please, guys, if you are coming, help me share this video. Please help me thumbs up, please. Say na she dey support Lolo all the time. So meaning na Lolo na him send her make they go buy Korah. I come say okay. If una look at this social media, to be honest, no be only Lolo dey talk about Korah. A lot of all these people have been talking about Korah every day, using Korah and her husband to make money every day. No be only Lolo. When I went to Facebook, I come across this message wey I put for screen. So if una just look at wetin I put here, I screenshot am. No be for Lolo page. It's for Self Love Aproko something, and no be Lolo page. And this same woman no be Lolo alone she dey support. If una talk am that way, say she dey support Lolo. Why I no dey fit get? I no know. Facebook no dey. I no know why Facebook no dey give notification. I think sometimes they say if you go out of the page, you come refollow again. Now you go dey get notification. Now Facebook, my sweetheart, good morning, Edos. Okay, may I read this something? And this one no be Lolo. This one na Self Love. Self Love, I've been talking about Korah and Obidi for the past 2 years on her page every day. And other people as well, not just only Lolo. This person went to go and put a comment on Self Love page. She writes, and I quote, "Self Love, stop being naive." I dey read am from here. E dey here as well. Stop, Self Love, stop being naive. You know in your heart, this is not right. How can one support people who wants, but I no want to talk am based on Facebook, who want threat, and you and your family, then you then turn around and support them? It is really does not make any sense. Intimidation cannot detect your cost of intelligence. Saying this genuinely, all blessings to you, no hard feeling. And again, she repeat again under the same comments. It's two comments she put there. I was your biggest supporter. You can hear that? I was your biggest supporter and star sender. Ewo. Good morning, Grace. I was your biggest supporter and star sender, but you lot have crossed the line. Police is involved now, so tread very carefully. Can you guys hear that? Underline that words. Tread very carefully. I was being quiet to not respond, but enough is enough. No one on earth gone that no one on earth can that no can make any threats to my son. That is it. Like no one can make a threat to my son and go free. That is what this lady said. This is self-love bigger or big supporter, a star sender to self-love. Who open and put this comment on self-love page? This person did not put such comment on Lolo page. I did not see it, but he put this comment. This comment on self-love. She went and go against self-love and say, "Oh, I was supporting you based on you was against Korah. I only give you star. I only give you money. Now you know you want to, like, you know, people want to intimidate you. You want to change your mind, your mouth, blah blah blah." And she went again and put another comment. Second time she wrote comment there and said, "No one on this earth." I don't know wetin this woman and Korah have, whether Korah have threat or, you know, slap or insult her son before, whether yeye Nancy òun down, òun down, òun down. You understand? Òun down. Good morning, people. Good morning. Please help me share this video. Please help me thumbs up. I beg you guys, please thumbs up this video for me, please. So whether na Nancy Wunda na him go insult the woman son, na him make the woman come say, okay, he wan beat Korah or he wan send people make they go buy Korah. And still standing here, what Korah claim is acid is not acid. Nobody pour acid on Korah. If Korah was poured acid on yesterday, Korah eye go for blind. And again, Korah face go for disfigure. In fact, na surgery dem for go do for Korah. There's something that person poured on Korah. It's not acid. You understand? It's not acid. It can be something else. It can be. Sorry. So it can be something else wey they pour on Korah, but not that acid. Do you understand? So for someone to know where she was living, you go know say na inside person na him pass information. This woman no be CID. This woman, Patricia, she's not CID. Talk less say she wan come trace where Korah dey stay. She no get the app to trace. Abi they say, abi they get app to trace where person dey. I don't know. I'm just saying. They get app wey they take dey trace where person take dey do live video. Na only police fit do that. Na only police have this, you know, power to do that. You understand? So the liquid was just to put fear and, you know, divert our attention for the attack to exactly. Thank you, no be acid. Maybe Korah fans have insulted this woman's son. Let me tell you, no be everybody fit play with person with his children. No be like una wey una dey use una children to dey zaga for media wey people come put RIP for una children picture. Wey many of them dey do blindness saga. There are people who value the children. They can go to prison because of the children. You dare not to touch the children. If you do, you are gone. You are gone. Do you understand? You are gone. Did they insulted this woman son? If you look at the comment here, na him she put, na him she write say nobody dare to do that and go free. If na Nancy, maybe na Google app she use. Okay, Google app. Okay, me, I don't know if they still dey use Google app. I don't know, because I never do such before. Do you understand? So if na Nancy place they go take insult this woman son, who knows? Or if na Korah. But I'm still saying that Korah cannot just insult this woman son, because Korah no dey insult person children. I never see am say she dey insult person children. Okay, Korah na person wey dey do yahoo yahoo, but Nancy, she's the wicked idiot. Nancy, she's the wicked and unforgiving spirit na she get. She's evil and evil remain on her. Maybe na she go be the next. Who know? Who know? But me saying all this, bringing out this comment out of self-love page, I'm not putting finger on this woman to say that she's the one that do it. But she mention police here. She mention police here. She said police is involved now, so train very carefully. She said make self-love train well well, carefully. Say police don involve. What is she talking about? About police don involve? Is she saying that people who trying to threaten his son, na him he go report the case to police or what? So what is she talking about here on this comment? It's only self-love that know what she's talking about, because me, I don't know what she's talking about. I also believe that Lolo don't even know what this comments, you know, wetin this comments mean. So, you know, about wetin happen to Korah. Me, I'm not a Korah fans. I'm not an enemy. I don't talk about her on my media every day, 7 days in a week, 1 year, 2 years. I don't do that. I never do, you know, I never do such before. But wetin I dey talk about, those of una, I don follow Nancy. Me follow Nancy when? When? Since Nancy be on media, I've never follow her. Why should I follow her? Or what? I don't even watch her. She's evil. Categorically, I'm saying it, she's evil because she has brought a lot of people pages down. She's evil. All right. So maybe na the things wey she dey do, na people come dey attack her sister. Not Korah. Korah don hurt people. Korah don hurt people. Nancy hurt a lot of people on this blue app, not Korah. So what happened to Korah? I feel so bad that, oh, such thing happened to her. Anyway, they say the sin of your parents always knock on your door. Sometimes the sin of your brother and sister can also knock on your door. All the days when somebody go do something, police go come your house that time. They no go see who do this something. Anybody wey they see, wey relate to you, they'll carry am go police station. They'll carry am go police station. On Godova page, boy, go to come the live. You understand? So, good morning, good morning, good morning. Okay, you want call in for the show. So I don follow. Maybe na the sin wey Nancy dey commit, na im dey go dey beat Korah put, wey dem be wan kpai Korah. Say police go carry, go take this case serious. Oh no, capital N no, not in UK. Police will not take it serious. Go and mark it. Na one time, na me dey talk am. Police have thousands of case in UK wey be say big case, dem never fit handle am, na im be Korah wey come with visa. Korah wey no even have American passport, wey come with visa, na dem wan take her case serious. The only thing they can do for her, they just put her details on the system, carry am go hospital, go treat her. That is it. I beg you. Which police want take Korah case serious? Which number? I bin wan put the comment. I don't know how to put a comment down there. Which police wan take Korah case serious? Police wan take Korah case serious. I'm trying to put a number in here. Police not take Korah case serious. The case is gone. It's dead. I'm telling you, whoever that did such to Korah, they'll just go away with it. Do you know how many people wey dem dey kpai every day for London? Do you know how many people wey dey enter RIP for London? How many dem don fit catch? Make you get lucky say dem no kpai am. Because na nothing. Okay, how dem take know where you dey stay? Abeg, Juliet, I dey come. Make I put the number. Make I put the number. Who? Na police wey get case many, na im come care about Korah Obidi. Police wey be say dem dey do other things. I dey come, guys. Make I carry pen. Make I take out the number. Police wey be say dem dey look for big big case dey go. Wey dem never see big big case, na Korah case. Korah case wey no make anything. After all sef, even she no even dey stay the UK. Person wey come from America, come with a visa. Na im police wan come take serious. People wey dey UK, one minute, guys, wey dey UK, wey be say dem dey, people wey dey UK, wey their case dey hot. Police never fit carry them. Na Korah na police no go carry. Na Korah case na police no. Make dem go just cry for live video finish. Nothing dey happen. Na live video dem go take cry. Make you just dey thank God say nothing happen to her. No be say, I dey come and, Madali, Juliet. Make I put the number. Make I put am for this thing. So, Korah, just go and, do you know that it's Lolo friend that did it? It's not Lolo friends. Maybe you are just coming and sweetheart. Maybe you are just coming. You know, I just read the post on this. You know, no be only Lolo that woman dey support. I'm telling you, no be only Lolo that woman dey support, my sister. It's not just only Lolo. Make I put the number. I wan put am for the screen here, okay? You just collect am. No be only Lolo, my sister, eh? Okay, I've put it. Okay, the number is there, Juliet. You understand? No be only Lolo. This woman be supporting many people. But even at that, we don't know if she is the one that do it. You know say sometimes some people can get mouth, they can bragado, they no get heart to do anything strong or evil. Maybe this one is just so, you know, bittered. Say they, you know, insult, you know, insult her son. Maybe they threaten or something like that. You do understand? So you understand? So maybe they come talk say na Lolo supporter. Na, no, she's not only Lolo supporter. So that is why I brought out this comment wey this woman go take put for somebody else. That's why I brought out this comment. Say this comment is not find in Lolo page. It's find for somebody else, another person, according to this woman. Say she dey give star. Juliet, have you collect the number? Please let me know so I can remove it. You understand? So my people, make una take am easy. As long say Korah no kpai, make e comot for the UK, make e go back to e country, make e go do worse, worse, worse for e country there. As long say people wey dey UK say they no want am, they wan kpai am, make e comot. Make e comot, make e just change her ticket, waka comot. If For example now, this person wey dem send come give kola, e no succeed for the first time. She go say, "Hey, wo, I fuck up." The second time, she may succeed. See, the second time, she may go and bring somebody, add am join, do kola something. UK, e be like sometimes, Ajegunle o. UK, London, e be like Ajegunle. You understand? So, UK, sometimes London and me, e be like Ajegunle. Something can happen, police no go find person wey do am. Something go happen, police no go find who do am. Thank you, my sweetheart. London, you know how many crime every day dey happen? You know how many people dey kpai every day? How many police fit catch? How many? Sometimes daylight, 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 they go kpai you. Daylight. Don't play. Now when you say police involved, police is working, which police wan involve? My sister wey dey London, you no know as London be. You no know how many cases police dey handle every day. Eh? You no know how many cases police dey handle every day. Because I put it that say Lolo Top Fans, according to what they said. You know, you just call me. If you are just coming, please sit down, hear my talk, or go back and watch the video for the beginning. All right? They said it's Lolo Top Fans. So when I went to go and Google it, I saw that it's not Lolo Top Fans alone. Not only Lolo, no be Lolo this woman dey support. And this man want to go and put another comment on Self Love page. Good morning, bros. I greet you, Bright Friday. You see am so? She said on the Self Love page that she's a sad giver. She dey give Self Love money and whatsoever. And at the end, they say na Lolo Top Fans. How? You understand? So, if Lolo did now, Lolo and the Korah, did they have a problem? I don't know if they have a problem. Did they have one kind strong problem wey be say they dey fight each other? If, for example, say even the people wey Lolo and dem dey fight every day, they never go by themselves. Talk, let's say, person wey just talk about the matter, husband and wife matter, enter live video, they talk, they talk, they talk. No, na so social media be. They go put matter put for head, oh, or thing, or another one go still come again. They'll come drop am. They'll still carry the other one again. Na the latest one, they'll still carry. Say Lolo come get mind. Say, wetin wan come buy Lolo? If Lolo quick born, she no go born pikin wey be like Korah. She go born pikin wey be like Korah. Yes. If Lolo born at the age of 16 years, because some people dey born at the age of 15, 16 years, she go born pikin wey be like Korah. You see am so? So na the same thing I talk. I said maybe no be even this woman, even do am. It may be somebody else. Because if you look at the comment, hello, IA family, good morning, my sis, I greet you. Na everywhere Korah do go, she dey do live video. Atana. Na everywhere she go, she must do live video. The person say, "We are put number now. We are put number." Na everywhere where she go, she dey put live video. Eh? Na she dey do live video. Eh? You don put something, I just go comot. Trying to If you look at this comment now, na the woman na go put comment. Now she make Korah a topic every time. It is really so demeaning of herself. You understand? So no be every time Korah be the, Korah be the, even the same, even the Self Love self. Monday to Sunday, Monday to Sunday, wetin? Me na take am easy. No marriage is perfect. No marriage is perfect. See am so, no marriage is perfect. Do something else. If today you have topic, leave your Facebook. You must not come out every day to be doing a video. You must not be coming out every day, every day, every day, every day. If you don't have a topic, just do your blogging. Enter house. E no mean say you must come and be talking about one particular person wey marriage just scatter. Let me tell you guys, these two people are, you know, they are still hurt say their marriage don scatter. They once a lover. Yes, me and you no dey there. They once a very, very strong lover together, Dee and Korah. So if the marriage kpakara, no be every day, every day, every blessed day, Monday to Sunday, for more than 2 years, talking about this particular person. You guys don tire of talking about one person. Me, I no fit listen to one particular thing. Every day, every day, every day, every day. Hey, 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 today, Lolo, tomorrow. I go comot for the page. I no wan hear nonsense. Wetin I hear today, now I hear tomorrow, now I hear next tomorrow. I go tire now. I go comot. You know, I go comot. So, the reason why I dey do this video, so, I wan make I let una know say, this woman no be Lolo top fan so. Dr. Dean say na drama. You understand? So this woman no be only Lolo top fans. It's a top fans to self-love. Go to self-love. Go and see what she's written there. She's a top fan to other people wey dey still dey beat Korah. She's a top fan to other bloggers wey dey beat Korah. Not only Lolo. And for me, Lolo cannot involve for such thing, for such evil, say, make go carry somebody pikin, make e kpai. Wetin she wan get for inside? Wey she get her own. Nyawo obiomo, ewe na gbo ya son. Who don dey born? Who get children? No go say make somebody else kpai. This woman no be Nigeria. So one topic all the time. Exactly. The thing no dey tire una wey dey go, dey listen to one topic every day. E no dey tire una. I no dey go, I no dey watch. I no dey go, I no dey watch. Thank you so much. Done. Eh? I no dey go, I no dey watch. Eh? I no dey go, I no dey watch. Hello? Hello, yeah. Yeah. Yes. Can I put on the speaker? Yeah, I said this. I said UK will not take this case serious. All right, because they have thousands and millions of cases, you know, serious one, more than this Korah issue. One, let me tell you, example, one, Korah don't live in UK. That is number one. Korah live in US. Korah came to UK with a visa of 6 months or 3 months they gave to her. Yeah, that's number two. Number three, because Korah don't live in UK, it was so difficult for them to be sending email or be calling. Even those that even live in UK, sometimes they don't even find justice if something happen. I've seen many cases, yeah, where somebody will enter RIP. Up till tomorrow, the police have not able to find the people who does such evil. Let me make an example. About a few days ago, something happened in Manchester. A cousin of mine know this guy that just entered RIP, about 18 years, no, 18 years old boy. So his dad is from Nigeria. Yoruba. His mom is, she's from Jamaica. Up till now, nothing has been done. Talk less say na Korah issue. So I said what I said, my darling. If you don't know, I don't know if you live in London, if you live in UK, but me, I'm telling you what they, you know, what they normally does. So they have different cases. All right. If Korah live in UK, she still have a little bit of chances. Okay, maybe every day police, okay, let's find all those things. But this one, I beg, forget. I'm telling you. Okay, okay. I've heard all you've said, yeah. Can I start by asking you, how long have you been in the UK? I've lived in UK for years. I live in UK for years. I know in and out about UK. Okay, because myself, I've lived in UK. I live in London. You can't tell me about London. You can't tell me about different places in UK. Hang on, hang on. Let me, I've allowed you to talk. Yeah, if you can allow me. Okay, go on. Yeah. Yeah. You in UK or here, where the police, yes, I know the police don't have a lot, you know, a lot of money, a lot of funds, you know, to look at most of these cases, yeah. But what you have to know, they are priority, they are priority cases, yeah, and this is assault, this is assault and attempted murder case. There is no way the police will bring out the last fund, the last kobo, to be able to make sure that whoever did this will be apprehended, yeah? I'm sorry, I'm sorry, because I find it very, very, I can't believe why people will always be on Korah's case, yeah? This is a poor little girl that has absolutely done nothing, you know, to a lot of you guys. Excuse me, hey, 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 point of correction, correct your statement. Don't say a lot of you guys. Okay. Correct your statement. I'm not among, please. All right? Oh, okay, okay. Okay, no, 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 okay, okay. You're not among. I removed that because I, to be honest, this is the first time I just came across your show and I'm listening to you. The first time I'm listening to you anyway. So I don't know. Yeah, but it's just based on what you're saying. Yeah, I'm making my references based on what you're saying. Yeah, you don't have any empathy. There's no sympathy on what has happened to this little girl. Yeah, all you're trying to do is to push whatever that happened to her, which you, from your own very mouth, said she has nothing to do with, you know, she has nothing, she has not offended any of you or people. Can you just, don't say any of you. Can you just go straight to the particular people you are talking about? No, no, no. What I'm, no, no, Please, I don't want to, you know, I don't want to hang the phone. You just go straight to, just make your statement than say any of you. My statement, no, Please. My statement is that you are deceiving a lot of people by what you're saying. I'm not deceiving. I'm telling you what is going on in the country. What has happened to this poor girl? I'm telling you what is going on in the country. Do you know why? I've seen many cases, even murder. Nothing have happened. They didn't find the people that did the evil to them. You understand? So UK, they have a lot of cases. More than the one Korah, like more than what happened to Korah. All right. So I also make a, you know, listen, there's an advantage and disadvantage on Korah case. I said, if Korah live in London, maybe, you know, she have a bit of 50% police will take the case serious. Because she don't live in London, she don't live in UK, she live in America. And again, she also came to UK with a visa of 3 or 6 months. They will not take the case serious. All right? Our people that live in London, case, things dey happen, things are going on in UK. London is like a Ajegunle area. You understand? You don't understand London. You don't know London. I will tell you what is going on in London. I will tell you all the baba areas in London. You understand? So things is going on. Things will happen. They will never trace the people who buy the people. So forget about it. I'm just telling you the plain truth. Take it or leave it. That is it. Okay, okay. Unfortunately, I'm not going to believe what you just said now because I live in London. Yeah, I live in southwest of London. I know the areas that are not good, the areas that you can refer as Ajegunle. It's just one particular area in southeast. Okay, you know, it's not only Southeast. They have different area that is like a, you know, they have different area. Let me tell you. Do you know, guy, boy? Let me tell you. Do you know that when you have 500 pounds, you can give to somebody else to go and buy person? The thing dey happen for London. Do you know that? Only 500 pounds. Okay, you don't know that. Okay, leave now. Ah, forget it. You don't know London. You say you don't know that. Me, I'm telling you, only 500 pounds. You go and give to somebody, they will buy you. So London is like, London is Ajegunle. Ajegunle. Okay. You know, people go to prison every day. And they don't care going to prison every day. I'm telling you, they don't care going to prison. Things is going on. That's why you want to protect yourself. So what I said yesterday, I'm still saying, I say, you, Korah should just leave and change her ticket and go back to America. That is it, and forget about all these things. Why would she leave though? If she's free to do whatever she wants in this, why would she leave? Okay, she should stay because according to her, she said that people is threatening her in London. So right now, anyway, caller, you rest. Me, I'm telling you what is going on. If you don't believe me, it's okay. A lot of people love that poor girl. A lot of people love her. Yeah, I didn't say that people don't love her. I don't hate her. I never hate her. I've never talked about her. Listen, I've never talked about her. I've never talked about her badly on my platform. Okay, what happened to her yesterday is very sad. I saw the video. Yeah, sad, very unfortunate. I mean, This person just dey make noise. See, this guy don't even know understand. Maybe this one just come London yesterday. You wan come tell me, me wey be area girl, me wey be area girl wey know all the corner corner wey dey London. I dey tell am say only 500 pounds say you can give to somebody else. Give somebody 500 pounds, they go buy you. You say, "I don't know that." You see, you are naive in London. You don't tell me about London. You don't tell me what I know. I will tell you, I can name how many areas that you can go and give somebody 500 pounds. They will buy you for nothing. Police don't go even see the cash. Things dey happen. London is Ajegunle. London is Ajegunle. People do something evil. Police have different, different cases. I no say every, I say I can name more than 5 or 10 area you can go for London. I didn't say everywhere. I say I can name like 5 or 6 or 7 places you can go for London. And you see people wey dey eat blood, dey stay dey sleep. I'm telling you, London no be say na, London is Ajegunle. You wan use the Bristol take talk about Bristol. So please, if for example, Korah said on a live video say people dey threaten her for London, he should change her ticket and move and leave. Make comot. Her life is very, very important. He can leave. Make she go change her ticket. Comot. If her life, according to her, say people dey threaten her, make she comot for London now. She have to leave because they can also, you know, trace her, just the way they trace her now. To go and nearly buy her. Now God never save her. If not, that girl go for your enter RIP. So you are here be talking about, no. Let's be honest. Police have a lot of cases. Police have put her details on the system. They will tell her, "We will get back to you. We are doing our investigation." Now, so that case go dey there. 1 year, 2 years, they no go see anybody. She don't live in London. She don't live in London, live in UK. That police want to take her case serious. People who even live in London, live in UK, wey even get passport, wey the children don buy enter RIP, wey the children friends don buy them. They never find justice. No be person enter RIP, 18 years old boy. No be enter RIP for Manchester. Eh? No be 18 years pikin you enter RIP for Manchester here. Now, police never fit find person wey buy am. This one happen for daylight. Daylight, now knife they use take finish the boy inside belle. Knife. 18 years. So if you say she wan stay London, no problem. If she wants to do video, no problem. If she feel say people dey threaten her for London, why she stay in London? She can leave and move out. So people are just pointing finger on people. Na Lolo, na this one, na this one, na this one. That's why I say all this thing, maybe no be Lolo. Lolo just doing a show. People can come to your show and be putting comments. Maybe person say, you know, insult them. They'll come to your show and be putting comments to say, "I go fight that person. If I see her, I go beat her. I go do like this." So if that something come happen to that person, they'll come to say, "Oh, Jennifer, na you, that person na my top fans." Which kind top fans be that one? I know am. I know, na me know the person wey come dey come my platform, because say that person dey come my platform, come dey put comment, come dey say, "Hello, Jennifer," or say, "Hello, Patricia." Meaning, if Patricia, if this woman now go do somebody something now, they'll say, "Oh, na Jennifer top fans," or maybe na Jennifer, na him send am. No. If this man so wey dey feel say na she do this something now, maybe e no be she. There's no evidence. Police immediately find the person wey do am. Fingerprint dey. They fit carry the knife, carry am go the office, go put am for where they dey put am. E go take time, boy. Things dey happen. Who people wey dey UK, wey even get the old resident, the pikin sef, dem dey kpai, dem never fit find who kpai dem. Talk say Korah wey dey America. I don talk my own. If you believe, believe. If you don't believe, no problem. But I'm just saying it the way it's supposed to be. I'm saying it. Let's be honest here. Not be only Lolo this woman dey support. This woman dey go to different people wey dey against Korah. Go dey support them, give them star. Look at her comments. Na star giver. She don care to give 100,000 star. Give people wey dey bully Korah, dey bully Dean, whatsoever they call them. And again, me too, I'm still here to tell people say, when they talk about these two people for media, Korah and Dean, make una leave, make una forget about their matter. Make una forget about these two couple and move on with your life and be talking about something else. If you don't even have any topic, bring your own marriage out. Tell people how you and your husband take dey live. Okay, like me now, see kitchen wey we dey now. I dey kitchen. We wan even paint the whole kitchen. We wan paint kitchen now. Me I show now. See am. See am. Na paint we wan do so. We don comot everything wey dey. You see am so? You see am? You see am? We don comot everything. My husband wan start to dey paint. We don comot everything. See am? Eh? So they do this kind of a things. Do am like that. Tell them how you wan take paint. Eh? We wan do the paint. No be say the paint even bad o. See am, even the paint not bad. But we want to repaint everything again. Look, the paint not bad. Look at it. The paint not bad. We want to repaint everything again. Eh? So tell them how you guys live. How you and your husband live. How you and, see am. Una see the ladder. You see am, na paint we wan paint this kitchen. Must not let things to look good again. Eh? Paint never rot you, but you wan paint kitchen again. Eh? So I beg, yes, my sister Doris, yes. So I beg, make una tell Korah say make e comot. If her life dey risk, make e comot. Make e go back to America. She has children. She has small children. They still need her for life. They still need her for life. If she stop doing live video before she will leave London. Leave. That's my advice. So if una take, una take. If una not take, na una thorough. If somebody can fit trace her, if somebody can fit trace Korah, that means her life dey danger now. Make she comot. Make she stop doing a video before she go move out. And again, it may not be this woman wey people dey point finger right now say Patricia. Why I bring out this woman picture? Because of the statements wey she, the comment wey she go put for self-love video, comment, I mean. Because self-love talk say she no want again, abi whether she don wrong or that one now, the thing. Thank God say that one even wrong, fair go, you know, apologize, you know, apologize. Wetin dem call am? Wey dey self love. Because that one now don first go, you know, apologize to Korah. I wish you never apologize to Korah. Now dem talk say, oh, na self love, na him kpai Korah. Thank God. See the post wey self love put. He say, "We are talking about life and some people are laughing." Eh? Thank God say na so e reach, so it is well. Stop the hate, please. Na so she just put before this man go put am there. Eh? You understand? So before this woman go put this comment, dey talk say, ah, me wey be your sender. Nobody dare to talk to my son and go free. I be your sender. I dey give you star. E come be like say una wey first dey this abroad, you guys no even make use una take make money. When social media just come, just carry social media. As if say, now I no understand. Even people wey dey get millions of views sef, I go dey hear, no be people now wey dey those other place wey dey get 10,000, 20,000, wey dey buy view, dey buy followers, dey buy view. I beg my people, make I leave now. Hello, Chelsea, good morning. Make I leave now, jare. Make, what the time now? Me, I want to do something. It's 10 o'clock. Una do well. Na so I talk and reach for now. Okay, guys, please like and follow this page. Don't forget to help me share. I don't too much do live video. Okay, I just dey do my blogging. I don't do video like coming out every day, be talking about one, be talk about person. No, I don't. I like that. Don't be stupid now. You know. So I don't do it, but I'm not, you know, I'm not here to support evil, but I feel bad for Korah when such thing happen to her. I feel bad for her, you know, but I'm against her sister because her sister is not good. Nancy, she's not a nice person. Nancy, she's unforgiving heart. She have unforgiving spirits. She's a very, very bad person. She have brought a lot of people pages down on this media. If na she, that thing happen to, I'm still saying it. I say I go rub harder. And people like us, we don't repent. We don't repent, eh? And me with Jennifer, we don't repent. My way we down. So I go rub harder for Nancy body, say yes, Obo die, Obo, you know. And again, no be acid police pour on Korah. It's just that something else than those person pour on her. You know, but thank God say na so the thing reach. Yes, na Nancy is a big disappointment. That one na devil incarnate. Who just has start to climb. Devil incarnate, as una see am so. Devil incarnate. Devil incarnate, na him Nancy be. Devil incarnate. Evil. Unforgiving spirit wey she get. Bad person, bad belle, evil person. Me, I want wey such thing happen to her. No be Korah. Korah no really get time for all this thing. Korah no get strong mind. Who get strong mind now? One Saturday no. She no get strong mind. She no, na person wey dey do like 16 years, wey she dey dance. She dey, you see, she want see by yesterday. She still carry video near herself. Some people dey for this life. If they even dey mortuary, say they say carry video, live video, the video they say she dey mortuary, you know. But na person wey dey do her thing, yao yao yao. She no get time. She no get time. But Nancy, she's evil. She's evil. Okay, my people, make I leave una for now. Thanks, guys, for watching. I remain your own girl, Jennifer. Una bye bye. God bless you guys for watching. Bye.